Bia kɛ mal yɛn nɛy diaal tin guic jɛn guam kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Yɛn dämandun wi̱can ba ŋua̱a̱ŋ yɛ ben kä live. Kä ɣöö bɛ yɛ bɛ luɔm tia̱a̱ wanɛ mɛ. La ɣöö ɛn mɛ bɛ lar yɛ ɛ kui̱ ja̱a̱ŋ ŋɔk tin ci ben. Kɛ ɣöö bikɛ kɔn ben duay mac. Ala ja̱a̱ŋ ŋɔk tin ci ben kɛ ɣöö bikɛ kɔn bɛ duay mac. Ala ɣöö ci ta̱a̱diɛn. Cɛ na gäy ɛ gäy. Kɛ ɣöö yikɛ ben liŋ ni ɣöö ya dɔɔdiɛn loc. Kɛ nɛy ti ŋuan nɛy ti 7,000 kiɛ 4,000. Cikɛ ben bikɛ kɔn bɛ yuan mac kɛ ɣöö cikɛ mëë cal. Ɔ kiɛ nɔŋ ɛ jɛ ci kɛn ɛ lo̱k. La cikɛ ben cikɛ na bɛ yuan mac kɛ ɣöö pan kä jɛ. Ci dɔɔr lɔr cɛ ruac inɛnɛ. Thilɛ ram bi yɛ yuan mac. A jɛn wut i̱ cual i̱ Ka̱ŋ Makan. Mi wee wä kä Burɛ Biɔy kiɛ wee wä kä Makɛr kiɛ wee wä ni. A bia nɛn ni jɛ. La bia wä can ni ro̱l buny. Ti mɛndan cakɛ jiök pan ɣöö nɛnɛ yɔ̱ɔ̱nɛ mac. Cikɛ na jiök cuɔ̱ŋ ɛ nɛy kɔn wä kä Makal bi yɛn mac ku lɔ yɔ̱t. Ci gat i̱ cual i̱ dɔɔr lɔr i̱ cɛ loc kä Makal. Ca mac yo̱ yɔ̱t pan ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk. Kɛn ɛ yuat gaat kɔn. Tin ci kulɛ wä tuɔɔk. Ni ɣöö cikɛ mac wac ɣam mi liŋ i̱ ca loc. Cu ram rɔ gör gua̱a̱ bi ciötdɛ kac thi̱n ji̱, bi ciötdɛ rɔ la̱th thi̱n kɛ ɣöö wuɔ̱ɔ̱r ɛn di̱i̱t. Thilɛ kɛp cuɔ̱ŋ cakɛ yak ɛmɛ mɛc. Mɛn gɔaa ci tuɔɔk ɣöö nɛnɛ. Kɛ lany ni ti ki̱n ni dhieec gɔwkɛ. Gɔwkɛ ɣöö doth kɛ na. Okay. Kä ɣar fi ji̱n ni da̱ŋ dhieec bä gɔwkɛ kɛ ɣöö doth kɛ na. Kɛ ŋa̱t ɛ bä a ma wunɛ ni rɛw gɔwkɛ ɣöö doth kɛ na. Pi kɛm ni ala ŋuan kɛ ca lat kɛ ɣöö kɛn ni nɛnɛ bi kɛn bɛ duac ni kɛ wiɛ na kɛn kɛ kɛ. Ci ŋuak duɔth ala gat i̱ ka wuur kä kɛ na mɛn tɛm. Dee ku jo̱o̱ŋ ni gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Ja̱a̱ŋ ŋɔk. Kɛ la ka no̱o̱ŋ banɛ kɛ bɛ naŋ. I̱ kɔɔr i̱ jek wa kɛp kɛ. Ala wä ko̱n nuɔri. Ca naŋ ca yam ca̱a̱r do̱r ɛ yɛ nuɔr lipɔ ni mi ɛ tigirɛ. Kɛ da̱k ɛ tigirɛ ni thi̱n. Ro̱l buny gua ca nuɔr ca lip. Sudan gua mɛ nuɔr ca lip liɛp kɛ ni jɛ kɛ mi jäl nhial. Cu mi jäl kɛ cok cɛ nuɔr lip. Cɛ nuɔr lip mi jäl kɛ cok cɛ kɛ nyan ɛmɛ Uganda cɔl kɛ na kɛ lit kɛ nuɔr dɔtɔ. Cikɛ na kɛ ŋu la ran a bar kɛ ba ran kuäk ŋu la riɛkdiɛn cam kɛn ɛ na. La cul kɛ cual kɛ ni kɔn lit kɛ kɛn kɔn yum mɛn a nhiam. So tiam kɛ kɛ mɛn yɛ Uganda yɛ cuɔp kɛ run ti puɔt ni tiam kɛ kɛ. Okay, ɛ jɛn ci ko̱r bɛc kä kɔnɔ kɛ ɣöö nɛnɛ ca lɛ luaŋ kɛ cok i̱ bi raan jal kɛ cok kɛ. I̱ bëë ro̱o̱l nuääri. Ɛ ruac mi di̱i̱t cɛ tekɛ ciaŋ mi ci na lɛ gɛy. Kɛ ɣöö cam gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ca no̱ŋ jal wä dhiɛt. Kä ca lɛny kä ca lip kä cɛ raan päl. La ɣöö yɛ wɛt tet ɛn täämɛ kɛn ja̱a̱ŋ ŋɔk ka wuur kä kɛ gaat kɔn. La wä bakɛ wä päl thi̱n ɔ ɛn bi kɛn ta̱a̱dɛ lɛ wä guëër. Kɛ nɛy tin bikɛ wä päl. Ruac ɛmɔ larɛ ni yɛ ɣöö ko̱r yɛ ji̱ rom pan kä ja̱a̱ŋ ŋɔk kɛ gaat kɔn. Ɛ lockun tɛth kɛ tin ci ja̱a̱ŋ ŋɔk kɛ nööŋ kɔn. Gua ɣöö cakɛ dee jek bä gua dɔŋ. Gua ɣöö wut la bum ɛ bɛ rɔ wä ter kɛ aduŋdɛ bɛ nööŋ. Okay. Yɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱r lath ni jɛ lät. Lath ni jɛ lät ɛn ɛmɔ. Rom mi bäkɛ ciök ɛ ci na bi lɛ te diw thi̱n. I̱ tëë mi bi yɛ tiam thi̱n. A ku te ni mɛ te nhial thi̱n ɔ. Kɛ mɛ te nhial thi̱n ɔ cɛ yɛ dhal ɛ riɛy nhial. Cɛ yɛ dhal kɛ ɣöö cäŋ ci nɛy yio̱w ci nɛy kɛ pɛy bä. Kɛ ɣöö bia dɔw dɔw go̱o̱r ɛmɛ riŋ kɛ nhial i̱ ŋot ɛ wä yɛn yio̱w cam bä. Wä ruac ɛmɔ bä cɛ nɛy ku nyan kɔn ji̱ Mɛrkɛ mɛ kɛ ɣöö yɔ cäŋ ci nɛy yio̱w thol. Wec ram kɛɛl kɛ nyuɛy kä wëë kɔŋ mi kɛ maŋ guic. So kɛ naŋ gɛy ɛn mɛ lɛ la bäkɛ piny ɔ. Ɛn kua ya kapä mɛ bäkɛ nhial bi naar wä lɛ cuɔt thar ya yanä kɛnɛ thɛr jiɛn bɛ ram ɔ la päl kɛ pɛl. Ɛ täämɛ nɛmɛ run wee wä ben ɛ la kööt piɛny. Mɛ piny wä kööt banɛ wuur ɛlɔ̱ŋ. Kɛ bi nya guur guur bikɛ ben. Ba kɔn juɔc guaak wä kɔn thi̱n. But te bäkɛ nhial thi̱n kɛ jɛn jɛ pi̱i̱n ni nɛmɛ. Thilɛ kɔn riɛk thi̱n. Ɛn ni jɛn ta̱a̱dɛ. Ruamɛ yieykun thi̱n kä guëth ɛ gua̱a̱. Ciaŋ cieŋä kɛ mal kɛ ɣöö bia gaatkun bia kɛ gaŋ. Kɛ tɔɔt yak yak yɛ duɔthɔ banɛ Jubɛ cop. Banɛ Jubɛ cop. Banɛ Jubɛ cop. Kumɛ danɛ mɛ ba yiëk gɛr. Salva Kiir bɛ yiëk jiɛɛn. Cɛ bi te wi̱i̱ kuam bɛ jiɛɛn. La wä yɛn gaŋ dɔɔr Kiir ci nɛy mi gɔaa nɛn kä yɛ. Jal wäth yɛt kua duŋdun lat ɛ gua. Lat ɛ jɛ la ɣöö jal wäth yɛt ɛ nööŋ ja̱a̱ŋ. Kua yi̱k jal kɛ gua kɛ yɛtkun. Ɛ la ɣöö bi yɛn bi kɛn ka nööŋ yɛ. Banɛ ka nööŋ banɛ ka ben naŋ nɛ kɛ kɛ. Ɛ la ɣöö jɛn ciaŋ ɛnɔ. Wä kɔn ni gua. La ɣöö yɛn mɛn nuɔri lockun tɛth. Ɣöö gaatkun bumkɛ. Kɛn kɛ rɔ luaar. La ka thi̱n. La mi ca no̱o̱ŋ ɛn mac ɛmɛ kɛ tet kɛ jal cio̱ŋni. La no̱o̱ŋ ɛn kɔn kɛ kɔn ɛ koon koon. Yɔ wa bɛ kam ni kɛ tet ni kiɛn thilɛ mi loc jɔk. Lockun tɛth. La bɛ gaatkun la bɛ ka puaŋ ɛ gua. Kua kɛ muɔc kɛ tap luaac mi bi lɔcdiɛn tɛth mɛni tin ci rɔ piɛm luaak Kuɔth kɛ dual kä Gambɛlɛ kiɛ ɛn wɛɛr kɛ ro̱l buny. Tin ci rɔ piɛm kä Gambɛlɛ dhɔl diaal kɔn. Dual dual diaal ci rɔ piɛm kut guaari. Ku kɛn guaar la moc kɛ riɛk. Ku kɛn guaar la moc kɛ riɛk, moc kɛn gaat, moc kɛn guaar gaat. Cikɛ ko̱r, ko̱riɛn bɛ riɛt. Rɛy gan kä Gambɛlɛ la moc kɛn guaar kɛ gaat ti ci kɛn kɛ kuɛn. La wä tha̱a̱ŋdɛ bä ɛn culture an ci kɛn ɛ yuk kui̱c. Kɛn ti ci wä luaak Kuɔth ɛ wä nɛnɛ mi nyaar an lom. Ɛ wä ci mi cie post kä line ɛ cie post kä internet. Ila yian nakɛ kui̱c kɛn. Kui̱c kɛn ɛ pek dɛ ɣöö i̱ ca wä ya nyal puɔth i̱ ca lom gat maar. Kui̱c yɛ ɣöö nakɛ ji̱ yɛ bi wä muun mi nya nath ciɛ poth. Cäŋ ɛ bi rɔ poth nya wut kɛ mi dɔ̱ŋɔ. Mi jiɛk lɔcdɛ bɛ ji̱ näk kä jiök ɛ ji̱ wä cɔl ciɛ muɔɔr. Ɛ kɛ bi bakä lip. Ŋäc yɛ mi wa raan yɛn mi wä yɛn nyaran wä post ɛ nyɔk ji̱ internet. Baŋ naked kɛ ɣöö ciɛ lom kiɛ bi thur. La ɣöö yɔɔ mi yɔɔ bɛ lath kä media. Mi wa i̱ jek ɛ da̱m maran kiɛ guaran kiɛ gualɛran kiɛ nɛran. Bɛ ji̱ näk kä bɛ i̱ jiök liɛp ɛ ciɛ muɔɔr. Liŋ yɛn, yɛn dhɔl tin thil lɔc. Raan nyaran mi cie ka̱n a cie lom. Nɛy culture kä nuääri cie wä puɔth a ya nɛn nɛy diaal. Nakä ni ji̱ thilɛ jam mi ruac kɛ ji̱. Okay. Kä culture nuääri mi kui̱ yɛn. Nyaran a bia puɔth ɔ ji̱n ram ba nyaat a puɔth ɔ yɛn nɛy tɔ̱ kɛ damuɔɔr kɛ nyimuɔɔr. Kɛ damuɔɔr ɛmɔ kɛ gul len. Nyaadun a ba puɔth ɔ rɛy internet. Baŋ naked kä ji̱ raan ɛ ka̱n ɛ bia ŋa̱c ɛ ciöt ɛmɛ ɛ ŋak puɔth ɔ. Nakä ni jɛ ram mɔ cuarɛ päl. Kɛ kɛn ɛ tin duaar in jiäk tin kuac. Okay. Mɛn dɔ̱ŋ ɛ bä la̱r yɛ yɛn guaar mi luɔm ɛ raan. Mi luɔm ɛ raan ɛ ci rɔ jek ɛ ji̱n mi riɛr mi kac ni jɛ raan cäŋdun mi ca kuɛn mi riɛr mi ba dhɔm ni jɛ ba muɔc gat baŋ. A ba muɔc gat baŋ. Ala ci rɔ jek ala riɛr mi ba muɔc gat baŋ. Ala wä wa i̱ post ŋäcni ba raan dak a ciodu. Kä ji̱n bä cu rɔ ja thuɔrkɛ kɛ video. Kɔn i̱ duel in luɔm ji̱ thi̱n kɔn i̱ la car yɛ. Bi ŋa̱c a ɣöö thilɛ video mi tɛŋ gua̱. Ci liŋ. Yɛn nyier te riaar tin ci rɔ jek ba yɛ luɔm baŋ kɛ tap kɛ thambal. Ɛ ɣöö i̱ ya i̱ kulɛ luɔm ba i̱ kulɛ jak wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n i̱ dɔ̱ŋ ɛ jɛn ba kulɛ wee i̱ ji̱n nyam i̱ gɔaa. Yarkɛ ni ji̱. Okay. Yarkɛ ni ji̱ dho̱o̱l ɛmɔ. Ciɛ jɛn a ji̱n nyamɔ mi wa̱a̱ mi wi̱i̱ rɔ jek ɛ la riɛr mi ji̱ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Rɛy ɣɔaa mi ji̱ kɔk kiɛ wa̱a̱ i̱ lom raan. Ɛ ji̱ ca lom ɛ te video thi̱n kɛ ɣöö i̱ yɔɔr ram ɛ lom ɛmɔ. Ba wä nak kɛ run bi na nööŋ ko̱r ɛ ji̱n puɔ̱ny cien. Kä ji̱n bä Ŋäcni a gɔaa thilɛ bidio mi ba yɛ kɔp kɛ jɛ kiɛ ji̱n man di̱i̱t a dua̱a̱ŋ ɛmɔ kiɛ ji̱n nyam a tɔɔt ɛmɔ kiɛ kaw ɛmɔ. Cu bi jiäkni dhol haa mɔ a dhol a gɔaa kɔn thuɔ̱rkɛ, kɔn thuɔ̱rkɛ. Thuɔ̱rkɛ ji̱ baaŋ nɛkɛt. Ŋäci jɛ tin wëë kɔɔth cieŋdun. Ŋäci jɛ wa̱a̱ raan näk ɛ kɛ. Jɛn ɛ bä la̱r yɛ gua̱a̱r yɛn ɛ kath ɛ tɔ kɛ Borom kɛ Gaŋ Jaŋni rɔ. La yɛ raan ca lom ba nyuɔ̱th mi duŋdɛ raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cä lɛt ɛnɔ i̱ bi lɔc wäl tɛɛr i̱ duŋdɛ ca nyuɔ̱th. Cä lɛt ɛnɔ yarkɛ ni ji̱ guɛckɛ ni ji̱ la ɣöw mi ɣöw mi ci riɛɛr ɛ di̱t rɛy wä. Te ram bi lom ɛ nyɔk ba te ram ɛ puɔth ba näk ɛ cie muɔɔr. Kä i̱ mi ca raan näk ɛ ɣöö i̱ cɛ raan puɔth näk kɛt ca bi ca ram mɔ ca bi ɣɔr ɛ cie man i̱ kɛ ɣöö cɛ mi jiɛk yɛ cɛp. Yɛn dhɔl luaak Kuɔth ɔ ti cɔɔr ɣöö i̱ pal Kuoth ɔ cia bɛ miɛn i̱ rɔ kuth gua̱a̱r kɛ dual ci dual i̱ muɔɔr kɛn ɔ guur i̱ cak kɛ i̱ pal yɛn Kuoth mi ci na bi luäk. Ɛ ni mi ci wä ko̱o̱r ɛ jɛn bɛ i̱ wä luäk thilɛ Kuoth mi bi na luäk i̱ ŋam ni jɔwdu, ŋam ni jɔwdu rɛy luaak Kuɔth. Ɛ ɣöö ro̱l buny dee yɛ kap yɛn diaal kɛ kɛcɛ dee yɛ na waŋ ko̱o̱r mɛn yɛn gua̱a̱rkun ɛ dɔ kɛn diaal ɣöö gua̱a̱r ya thil mi bia lɛt kä na. Ɛ ɣöö nɛn mɛ ca kam yɛ Kuoth ɛ ka̱n kɛ wuni ɛ nɛy diaal. Cialɛ ɛ la duŋ thambal ɛ ka̱n kɛ ni yɛ nɛy diaal. Ŋuɛ̈ni ɣöö ba yɛ kɛp ba yɛ naŋ ko̱o̱r ko̱ jɛ ku thil mi kuɛn kɛ. Thilɛ yɛ ram mi ba kuɛn luɔm ŋän yɛ baaŋ daap ŋän yɛ gaat. Thilɛ ram mi ba guic i̱ bi na nööŋ kuɛn. Kɛ yɛ ŋuɛ̈ni ɣöö ba yɛ kɛp yɛn diaal kɛ dhɔlkun bia wä waŋ ko̱o̱r ba yɛ bia tha̱a̱ŋdun wä näk. Kɛ bi yɛn wec wä kɛp. Ci ɣöö yɛ thil mi ba guic kä yɛ ɣöö kuän mi ban jek puɔ̱ny ran. Kuän yɛ ɣöö bi wä ko̱o̱r bi ta̱a̱dɛ wä guic. Ɣöö cia lo̱ny rɔ la riar ti ci da̱ŋ ni piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö ŋu ba lɛ lɛl kä yɛ. Ɣöö yɛn gua̱a̱r ɛ very single mama, single mama, single mama, single mother, single mother. Mi ya daap gan mi ka̱n kuɛn ca mat kɛ tak nɛ. Rɛy Gambɛlɛ, rɛy Sudan, rɛy Juba, everywhere. Even Kenya, Uganda. Ba yɛ ku lɛl yɛn nyɛr ti kan ŋän kɛ baŋ. Thilɛ kuɛn mi no̱o̱ŋ yɛn a cie man kɔn bä. Bä ba raan kuɛn. Bi cie muɔɔr la wä riaŋ. Kɛ jɔkdu kɛ ɣɔɔku. Ci rɔ dee la yop bi jiäkni rɔ la riɛr kun tham mi jɛɛl piny. Baŋ la nya ɣɔw ta̱a̱. Ca ilɛ kuɛn. Kä mi jɛ tëë nɔ wee ca yar a ca raan mi kuɛn kä yɛ. Ŋuɛn wee ba yɛ kɛp yɛn diaal mɛn ɛ kɛn dhɔlkun ɛ jiäk ɛ tɔ. Ba yɛ naŋ waŋ ko̱r bia nuɔ̱ɔ̱rä wä gaŋ. Wee bi na tëk run dɔ̱ŋ wɛ te kuɛn mi lal wä cam kɛ tëkdun. Kɛ wee cia dɔɔdun cia yɔt. Mɛ wä ko̱r mɛn nyit bunyɔ, nyit ya dik mɛn nyit kɔŋgɔ mɛ nyit keny. Mɛ wä ko̱r ɔ ŋu lany kɛ yɛ gat mɔ. Kä ŋot ɛ dap kɛn gaatkiɛn. Yɛn ɛ dap gaat ni ta̱a̱ cɛ kua juey kɛn nɛy tin kɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kua rɔm ni gaat wuni ti thil in ti yiaar ɣä yuɔr thi̱n ɛ la ɣöö dap ni ji̱n ɛ la jiök. Thil in mi dap ni bä jiök kɛnɛ man mi jiök kɛ gua̱n mi jiök. Ti thil in mi yi kɛn ɛ nööŋ na. Ba i̱ ku lɛl. Kä yɛn nyɛr mi cia lɛr la tuur a cua̱th ni te jäl kɛn yɛ muɔl te wiɛɛr jɔk wec. Duɔ̱ŋ ŋuɛn yɛ kɛ tak ba ben nɛn gat ca no̱o̱ŋ raar. Ba yɛ ku lat di kä ŋuɛn wä ba kɛm ni yɛ bia wä koth thɔŋ. Ku thilɛ kuan mi ba lɛ jɛ kä yɛ wä ji̱ riɛr. Mi a luɔm baŋ luɔm kɛn ji̱ gat bɛ pal kɛn ji̱ i̱ yɔɔ ci ni gat dɔɔrun gat ram mi jiöŋ mi thilɛ mi luäŋ kɛn a cäŋ. Ba bɛ rɔm ni gaat walɛ ba cam ni mi cam kɛ puɔ̱ny ti gat ba bɛ cam. Gat ɛmɔ bä riɛr yɛ ji̱ dɔ̱ jiök bä yɛ ji̱. Kulɛ no̱o̱ŋ ni dɔ̱ jiök no̱o̱ŋ jiök di̱i̱dɛ no̱o̱ŋ bicɛ manɛ ciek jiök kɛ cɔwdɛ kɛl. Ba yɛ bɛ miɛth a lac dɛy jo̱o̱nɛ ti jiök. Ti thilɛ kuan mi kɛn ɛ no̱o̱ŋ na. Ci ŋuɛ̈ni ɣöö bi dee kɛm ni yɛ yɛn gua̱a̱r diaal go̱o̱r ca yɛ ŋa̱c ɣöö kɛn yɛ ria̱a̱r wiɛny muɔ̱ɔ̱n ɣɛ li̱w. Thilɛ nyam bi rɔ lɛ gaŋ ni ba kuɛn lɛ cam jɔɔt. Ëë ŋuɛ̈ni ba yɛ bɛ käp bia wä ko̱o̱r ba yɛ naŋ. Ko̱ ci manikun cikɛ yɛ päl jäl yɛn ɛ piny la tuur a cuɔm ni. Thilɛ maran ɛ lɛɛr an ɛ liŋ. Thilɛ maran ɛ lɛɛr an ɛ liŋ. Duŋdu ka̱c raar wi̱i̱ dhɔm wi̱i̱ gat wi̱i̱ ben kɛ tɔ jiöŋ wi̱i̱ wi̱i̱ dap gua̱a̱ kuac kɛ jiöŋ mi cɛ kɛ ji̱. Mi rɔ ji̱ jek ala ŋuɔ̱t jiök ku cɔwdu la jiök ɣän di̱i̱t kɛ gatdun ɛ dɔ̱ jiök ɛ tɔr jäl kɔɔrun ɛ wee yɛn ɛ no̱o̱ŋ gua̱a̱m cäŋ ɛ ni wee cia ben kut ciɛ muɔɔr i̱ ba kuën bä lat. Ŋuɔ̱t ɛ kɛ yɛn jiök thilɛ mi cam kɛ jɔɔdun ŋuɔ̱t ɛ wä dee yaŋ ni yɛ jɔw wec. One day bi gua̱a̱th ben mi ba yɛ kɛp kɛ jɛ yɛn gua̱a̱r kɛ wuni tɔ̱tɔ̱ te yɛ rɔ par jɔɔdun luaak Kuɔth ku yɛn ku kɛn yɛ la moc gaat kɛ cɔl kɛ na i̱ pal kɛn ɔ Kuɔth kä i̱ Kuɔth wä i̱ cuarɛ dhom kä dhom kɛ kä kɛn kɛ ji̱ Kuɔth. Yɛn ji̱n nhial lam yaŋ i̱ ji̱ mi luɔm ji̱ koc ci yɛn ku lɛ rɔ la riaar ilo luɔm kɛn kɛ kɛ tiac. Mi cia ji̱ ɛ luɔm ni yɛ kɛ baaŋ jaak ala baŋ. Ŋäcni ɛ ɣɔaa thil kamera mi nɛɛni. Ŋäcni ɛ wut ɛmɔ kɛnɛ kamera tɔ̱ duel mi bi guic. Kɛ run wa i̱ jakä media kɛ muɔ̱r ɛmɔ kɛc kɛc ɛ yiëŋ yiëŋ ɛ jiäk ɛmɔ. Ba bɛ ŋuic nɛy diaal wi̱i̱ car. Bɛ raan lɔc bɛ damuɔ lɔc ɛ ja̱ ŋɛ̈ny bɛ wut ɛn poth bɛ wä näk. Ji̱n täämɛ cia puɔ̱ny cin mi ci bi wä wä kɛ Jerusalem ɛ liaadu. Ciɛ liŋ. Mɛni ɛ ji̱n wut ɛmɔ kɛ raan ɔ ni wut ɛ lom raan ɔ. Wi̱i̱ raan wä puth kä wa nɛn ɛ dämaran nakɛ ni ji̱ thil i̱ wä nɛn ɛ i̱ bi raan ruac kɛ ji̱ nɛn ɛ tëë mi gua̱a̱m i̱ yɛ la ma näk ni puɔ̱ny kä ba ciɛ mɔɔr i̱ ba jiök ram mɛ cɛ raan ka̱n wä kɛn lat ɛ kui̱ kɛn ɛ bi tha̱a̱ŋ diɛn li̱w bɔrɛ i̱ na. Kɛ ɣöö nyiŋ dɔ̱r kɛn dɔ̱dɔ̱ nyiŋ jiön. Cia jäŋ rɔ la jiök ti lom rɔ dɛr car. Nɛy ti thil mi dee raan cam jɔɔran mi̱eth kɛn yɛ duŋ rɔ wä dɔɔr ni ni ji̱n. Run bi wä pa̱a̱l mi thil mi gɛk jiɛk a jɔɔdu. Ci ŋuɛn ɛ gat mi jɛ kɛ giri kɛl jɔɔdɛ ba wee ya nyɛ ŋakɛ ni ca rial cam jɔɔdɛ. Ɛ ŋakɛ mi yɛlɛ wä kak kɛ thil ɛ nööŋ. Ɛ ŋak lan a luäk ɛ cɛŋ ɛ ŋu ya liak ni yɛn. Wa liak ni yɛ kɛ wee yɔɔc cɛ dɔc jiöŋ mi yɛ ji̱ kɛ ji̱n jiök puɔ̱nydu kä cɔwdu jiök ku yɛn lɛ ben dhɔrun. Ba yɛ bɛ rɔm te jiök diɔ̱k te dee bɛ rɔm kɛl. Mi cia ciɛ manäkun yak dhal ma cua wi̱c na lɛ ŋɔ̱ŋ ba nyimuɔɔri diaal ba kɛ kap bia wä waŋ ko̱o̱r thilɛ luak Kuɔth mi bi na yɔr thin. Ba yɛ wä kɛp luak Kuɔth bia wä ko̱o̱r. Wee jɛn gua̱a̱ŋ wi̱c riɛr dit thin. Ŋuɛ̈ni wä ba yɛ wä näk thɔŋ mi bi raan lɛ wä kɛn kɛ ka̱n. Ko yɛ thil mi bia luäŋ ɛ na dap wä ni yɛ la cow bä thil lac kɛ ni kɛ wi̱i̱ car. Bikɛ lɔ kööt thɔŋ ɔ thil ruac ram ruac thi̱n bɛny kɛ ni kɛ jiɛk. Mɛn ɛ jiɔ̱ɔ̱ŋ mɛ nyawni. Yɛn a wä lɔ moc kɛ rit. Nɛ ni mɛ tɔɔt ɛ luny luny mɛ yɛ puɔth ni man di̱i̱t mi di̱i̱t mi dee ɛ dap. Jɔ̱ɔ̱ny i̱ ŋuɔ̱t ran ɛ rak dɛr car. Ku blessing laŋ pal ni ŋu luaak Kuɔth. Ci pal i̱ ɣöö ba puɔth kiɛ ba kɛn. Ci yɛn pal i̱ mi tëë gua̱a̱m wä na thi̱n. Mi lat yɛn ɣöö tëë Jerusalem wä na thi̱n. Bi wä thi̱n ɣöö puɔth ni muran wi̱i̱ car. Ji̱n nyam bä nɛnɛ lɛc bä raan la jiɔŋ mi luɔm ma dɛr car. I̱ thuɔr thuɔr kɛ kɔn thuɔr kɛ kɔn. Kui̱ ɛ thuɔr ni ɛ muɔr ba wä guic nɛy diaal. Ku gɔɔy lɛ la ŋu muɔr jiɛk ɛ pɛth thiaŋ ɛ yiŋ yiŋ. Ŋa bi ben guic ɛ kä media. Ba yɛ kap ɛ walɛ ba yɛ naŋ ko̱o̱ri bi yɛn wä yiëth ɛ na. Ko̱r ɛ yi gaat kɔ thuk ɔ kɔ kɔn diaal mɛni yɛ yɛn mɛni tɛn la nɛn yɛ car jɛ ciek luaak Kuɔth wi̱cdɛ buɔy kɛ tak nɛ. Kui̱ kɛn ɛ wä mɛn ko̱r yɛn mɛn nuɛr dee pak ki kɛn wä ko̱r yɛ wä mi̱etdan mëë ca yɛ kɛpɛ ni wä yɛn ko̱r ya wä thim ni ro̱o̱dun kɛ jiök kɔ. Ciɛ yɛn dual kɛ nuäärä kɛ wee ba yɛ kap nyɔk kɛ wee nyiŋ yɔ̱ŋ ɔ dun i̱ ya kuäärun i̱ ya bɛr bi na buɔ̱m ni rɔ wi̱i̱ kuäär. Ayo ya kuäär a nak ayo nak ɛn i̱ yɛ piny cɛ kɛ kɛc. Ciɛ yɛn kual la yɛ la päl kɛ yɛ cia bi wä ko̱r. Mi cia jiäk ni rɔ la wä yɛ riar thil luɔt ti luɔm ɛ wi̱i̱ car. Ti la jiäk ɛn i̱ kua ya muran posin ba yɛ naŋ ko̱r yɛn diaal mɛ dhɔl kun i̱ nyiŋ cɛy-tan ɛ tɔ bia wä ko̱r. Bia rɔ mat gaŋ dɔɔr ki̱i̱ri. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱ri te lät kɛn kɛ i̱ kɛn lo̱ŋ ni gualkiɛn. Gaŋ kɛ ni a pa̱nykun. Mi yɛn rɔ lɔ jek luaak Kuɔth tuut yɛn rɔ la tuɔr ɣɔɔ wi̱i̱ car. Thilɛ mi luɔt yɛn ɛ kä thilɛ kuän mi lɛl yɛn ɛ no̱o̱ŋ. Bi gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ŋu kulɛ ben cam mi ca nyiman kulɛ lɔɔr wet. Bɛ ŋu kulɛ ben cam mɛn gat ɛ ci wä tɛɛr ko̱r ɔ. Ba lɔ̱ŋ moc in ji̱ kɛ gat mi thilɛ mi cam kɛ jɔɔdɛ, thilɛ mi ca jäk jɔɔdu kä cɔwdu, thilɛ mi cɛ ka̱m raan. Bi gat gaŋ dɔɔr ki̱i̱r gat mi ci wä gaŋ kɛ ja̱a̱ŋ bɛ ben jäŋ in nyiman ca ruet. Ɛn nyiman ɛmɔ bä dɔ̱ŋ ya mur ɛ puɔth wi̱i̱ car. Bi gaŋ dɔɔr ki̱i̱r bi duŋdan ŋiɛny bɛ ben naŋ ni raan ci mun in nyiman puɔth wi̱i̱ car. Bi na wee rup i̱ ca ŋak näk kɛ wanɛ ko̱rä. Wanɛ ko̱rä kä kuɔ puɔth ni nyiŋ nɛn ti kɔŋ. Ku kuaŋ nɛn ti kɔŋ puɔth wi̱i̱ car. Aŋa bi luak kɔ ko̱rä mɛ di̱i̱t. Kä kal jɛ nuɔrä ca ciek lɛ puɔth wi̱i̱ car a ba murɛ nɛn wi̱i̱ car. Murɛ ci thil luɔt ni guɛc jɛ ni ya waŋ wi̱i̱ muɔ̱n ɛ li̱w. Ɛ dhɔl diaal. Yɛn ɛ lar yɛ. Dho̱lɛ bä muɔ̱r ciek puɔth wi̱i̱ car. Wa in näk kɛ gat gua̱a̱, däman nyɛ ran, däman nyal kiɛ gat malɛ ran, kiɛ gat nɛ ran, kiɛ gat way ran, wee in näk. Thilɛ ko̱r mi kapkɛ. Bi li̱w ala jiök ko̱ ji̱n jiök ni wän mi thilɛ mi dee nööŋ na. Ji̱n nhiam wa thur ɔ i̱ nhɔk ni wä ya mut ɔ thur ba wä nɛn. Ba i̱ bɛ näk thilɛ mi bɛ lät na cäŋ. Ba i̱ kam ciɛ muɔr bi kɛn wä näk thɔŋ. Ku thilɛ mi bi lät kä na, lät ni na ba. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r mɛn cia lat ɛn walɛ ci lɔc na tɛth ŋɔk ci kɛn ɛ bi nyɔk. Kua wä cia mac diaal tɔ cia kɛ no̱o̱ŋ. Ruamɛ ni kɛ cieŋdan banɛ kɛ ben duac kɛ wä piny kut. Ku yi kɛn bɛ ben nyɔk. Ba lat ɛn lat yɛn ɛ go̱o̱k mɛ jɛl kɛn jɛy pi̱i̱n mɔ. Mɛn ni yɛn, ŋäc yɛn jal jɛy pi̱i̱n. Ŋu wä kɛn ɛ wä cak liŋ ɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r i̱ ca ben kä Makal bikɛ pɔt ɛn diaal ɛn kɛl. Ba liɛn diaal dɔ̱ŋ wä kɛ raŋ ni rɔ̱rɔ̱. Mi wa cak liŋ i̱ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r, ki̱i̱r jiɛth ɔ cɛ ben. Wuɔ̱ɔ̱r ca luäŋ, gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ɛ yi ben, nuɔɔr ɛ yi ben, ɛ ji̱ kɛny, ɛ kam dak ɛ ji̱ kɛny, kam dak ɛ ji̱ kɛny, bi ruacni kɛn thɔk ji̱ kɛny kɛ ni̱n dɛ. Yɛn ji̱ Gambɛl, duɔ̱ɔ̱p. Ɛn bɛr mi yikɛ duɔ̱ɔ̱p gɛk. Ca gɛk ɛmɛ thar pa̱a̱m ɛ nuääri, thilɛ bar kot kɛ riɛy, kɛ ŋa̱r kɛ bath, thilɛ bar ci nɛ gɛk ɛ thar pa̱a̱m. Thilɛ bar wä kɛ bath bi wä ni nuääri kɛ bath. Kä ba kɛ naŋ ɛ kumɛ, ɛ guic kɛnɛ tɛy. Mi wi̱i̱ na yuan mac ba i̱ kɛp kɛn i̱ gua̱a̱ buuth thi̱n ɔ. Mi ca na bi näk kä a buɔl kɛl kä ruaadɛ every day, every day, every day. Ba yɛ yi̱k lat kɛ lat ŋäc yɛn ɛ ɣöö lat yɛn nak ɛ. Okay. Ɛn jɔk kiɛɛr ɛmɔ kɛ liw wäkä Gambɛl wäkä Yi̱täŋ. Ba clean up kɛ liw. Bia yi̱k puɔt thi̱n ɛ gua̱n kɛl nak ɛ na thi̱n. Kɛ yɛn ji̱ kumɛ tin tekä kumɛ politician ni, dec ni, police ni, ɛmɛn ɛ petrol ni, ŋa̱ckɛ jɛ te duun ɛ thi̱n. Ɛ nak nuɔ̱ɔ̱ri nɛmɛ kɛ ɣöö ca nuɔ̱ɔ̱ri dee nak gua̱a̱k kɛl every day, every day. Kä guic yɛn kɛ nak ɛ na. Kä cia moc kɛ solution ɛ bia dec ni bia kɛ naŋ thi̱n. Which mean te yɛn kɛ tet thi̱n, yɛn politician ni Gambɛla, mɛ dec ni Gambɛla, police ni mɛ petrol, yɛn diaal, mɛ ni li yunikun. Tekɛ tet thi̱n ɣöö nak ɛ na, ŋut dee na nak kä thil solution mi nööŋ ɣöö. Bi nɛy lɛt kä yɛthun. Politician ɛ ba naŋ nhiam nuäärä wa wee nuäärä thak. Bar ɣän ɛ ji̱ duŋ ɛ jiäk ɛ te yio̱w diaal thi̱n ɛ di cam ɛ tɔ. Ɛn ɛ bia ku tɛm mal. Bye.